Og hér á þessari litlu eik þá hef ég fundið einhvert plöntuæxli. Ég held að þetta sé kallað gall og það eru einhverja flugur sem að verpa í börkin og það myndast svona kúla utan það. Þetta nú ekkert mjög stór eik. En það eru fleiri svona plöntuæxli. Nú, ég skar eitt í sundur. Og það er svona inn í, ég sé nú ekki nein skordýr en það gætu verið einhver egg hér. Og þetta mjög stinn. Sem sagt, eikargall.